Putang ina, madi-dismount. Ay! Let's mount yan, oh. Asa kami? Let's mount siya, let's mount. Dali, wala pa, hindi pa nag-ano. Ano? Dismount na. Bilis. Ito na kami. Tara. Corn beef sa likod lang tayo, ah. Healer. OC. O yung Okay, wag niyo hit. Oh. Yung Blood Moon. Gago. Kagi, napakasakit. Okay, healer. Proper heal lang, guys. Oh, wag muna. Blood Moon. Okay, blood moon. Separate nyo. Blood moon. Focus blood moon. Okay, change to healer. Tawa. Eto, healer, oh. Konti na lang healer, oh. Okay, blood moon, nag-ulti na. Blood Moon. Okay, need heal. Wala. Kagi, napakasakit ng Blood Moon, pre. Kung unahin nyo kaya yung puta. healer. Walang mana yung healer. Ano, wala akong manap. Ito, druid, oh. Druid. Walang mana healer, oh. Ay, may mana na. Activate yung Blood Moon. Tirahin nyo na. Wala nang ult yan. Okay, need heal. Ay, shot ko, guys. Mana, pa-drop ng mana. Corn beef. Nice. Okay, focus healer, walang heal to. Ang ina mo. Focus healer, walang heal to. Ult. Tid ko ng ult, pre. Lumapit ka sa akin. Corn bridge. Wala ko man. Oh. Ito, mana. Puta, wala na ako, pre. Wag mo na hit. Ako. Oh shit. Yung healer ang unahin nyo, ayun oh. Wag niyo hit pag nakaano, pre. Yung parang may kahoy-kahoy sa katawan. Mamamatay ako, teka lang. File nga ako dito, file. Wala. Ayan na, ito na. Konti na lang, oh. Okay, wag nyo hit. Okay, go. Go, burst this. Yun ang bilis. Corn beef ito, mano. Sige, focus kayo sa ano. Mana, corn beef. Ito, ewan ko sa'yo. Wala. Corn bridge, Konti na lang sana healer, nakaano ka, Corn bridge. Limoscape. Okay, focus sa ano, blood moon. Blood moon, walang heal to. Cash out Ayun na oh, ako, healer no? oh. Nakamatay na oh. Okay, healer. Dropping kaula. Okay, wait. Ayoko na ubos yung ano ko. Pahil si ano, oh. Ang taas, eh. Si Khaled, Heal. tumiyala ka. Ano yung ano yan? Punit talaga tayo dito, pre. Nice. Konti na lang, guys. Yun. Ayun! Guys! Patay? Yun. Kaya pa to. Wala na bola, guys. Ikago. Gago. Masyado kang magaling.
Guys, heal. Guys. Guys, heal me. Ay, Yun. Makukuha pa kaya yung item namin doon. Patay guys, patay nyo. hindi Yung pa, healer hindi. pa lang. Patras mga kiwatak ko! Nice one! Galing talaga Patay nyo? galing talaga ni Hilde, pre. Look, Nice, gogi nice. nag-heal po. Patay na. Thank you very much. Thank Okay. you! Luti na kami! Makuha yung corn beef, makuha yung corn beef. Sorry, di nakarep. Easy.